Język jest przede wszystkim, może nie fundamentem, ja bym powiedział raczej wierzchołkiem góry lodowej o nazwie relacja, o nazwie komunikacja, kooperacja, współpraca, czyli tym, co jest dla naszego gatunku najbardziej ewolucyjnie podstawowe. Język jest tym wierzchołkiem, A dlaczego wierzchołkiem, a nie podstawą w sumie? bo podstawą są biologiczne korzenie, takie Okej. jak mechanika lustrzana, takie jak empatia, ale ta w rozumieniu zjawisk fizjologicznych, które polegają na tym, na przykład, że kiedy ja widzę Twoją minę, to w moim mózgu pojawiają się takie stany, które miałyby w nim miejsce, gdybym ja miał minę taką jak Ty. I w pewnym momencie, patrząc na Ciebie i Twoje zerkanie na zegar, będę wiedział, że no, jesteśmy już coraz bliżej końca, Tak. końca odcinka. To są fundamenty. To są fundamenty biologiczne, które czynią nas istotami empatycznymi, relacyjnymi, bliskimi sobie, pełnymi wsparcia, bo taka jest natura człowieka.